3000 франков в неделю. Личная каюта в санчасти, еда два раза в день в офицерской столовой. Доды, не стой так торопиться! Бабл! Ага, неге көп кітап оқисыз? Кітаптағы затлардың көбісін киноларда көрсетеді ғой. Кітап менен киноның арасында үлкен парк бар балам. Кітап оқыған адам ақыл парасатлы, білімлі, сауатлы болады. Ақыл парасат деген не деген? Ақыл парасат деген... Яқшы, мен саған бір рауят айтып берейін. Бір күні патша уәзіріменен аңға шығыпты. Сөйтіп, жолда бір ғарын ұшыратып қалыпты. Assalomu alaykum, ulli martabeli xon hazretleri. Va alaykum assalom. Qarmang yoshullo. Ha, bar bo'ling, bar bo'ling xon hazretleri. Yen aliga batırsız. Alman ayı Han Hazretleri. Özü alma jitğunda itsiniz kalmagan bolsa. Bul darak miwe beremen degenşi ya barsız ya joqsız. Ne qılayın dep ediniz özüñizdi qıynap? Endi bala kezimizde bizim aldımızdağlardın yetkenlerinin miwesini jep önüp östük. Енді келешек әулетқа бізде бақ қалдыру вазифамыз ғой. Бәрекелді, яшыл. Бәрекелді. Қане енді, әмі сіздей болып пікірлесе. Махмуд. Яшыллы, бұл бізден сізге сауға. Құлық. Қан хазіретлері? Яңа сіз бұның мүйесін жияласыз ба, деп едіңіз. Қаран, басқалардың еккенлері 3-4 жылда бір мәрте мүйе берсе. Біздің еккеніміз әдеме яқ мүйе берді ғой. Бәрекелі, бәрекелі. Әй, Махмуд. Kulluk hanımız, mertebeniz bundan da valin bula versin. Kan hazretleri, karan başkalarının yetkenleri yılına bir merte miyve verse, benim tükkanım iki merte miyve verdi o. Yaşollu, және бір хамиян алтын беремін. Бірақ кейінімнен еш нәрсе демейсіз. Құллық хан хазіретлері, құллық. Сонда ғар көп кітап оқыған ба? Әлбетте. Кітап оқымаған адам еш уақытта да ақылы бола алмайды. Әне соның үшін кітап оқу керек.